Linguamón Casa de les Llengües us ofereix Linguàrium. Som rics. Parlem llengües. Eu vento, ai, quero ser vento. E todos. Eu, o que lle toque, sabe soplando. E cando despertei, era o vento, ah, poderoso, cada vez que soplaba levantaba as olas do mar. E soplaba por alí, e levantaba os árboles, a xente, a faldas mulleres. Vai empezar o conto así. A puntada, con que fagades tres veces xa está. Pum, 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 pum. E acaban as pedras da mañá ata a noite. Soc Anxo Baranga, visc a Barcelona des de l'any 79, parlo català, parlo gallec, parlo castellà. Onde estás? Eu estou no taller. Claro, non quedamos ás 5 aquí. Veña, joder, estás te retrasando, chaval. Veña. Hasta ahora. Silvia, ahora baixo. Vale, espera un moment. Escolta, l'Anna ya está aquí. Ah, de acordo. Venga. Ana, necesitamos un sombreiro para cuando se fai a montaña, si tiñamos un sombreiro, me parece que tiñamos un sombreiro blanco, porque esto como se se pon. Pero, Eu son a montaña, estou toda nevada. El rei! Sí, perfecto. perfecto. Aquí a Barcelona hi ha unes 30 associacions de gallecs. Hi ha aquesta necessitat d'explicar en gallec i donar a conèixer. Volem que el gallec conti, no?, en la societat que està, que sigui present. No? Este sería unha crítica ao sistema, dice o rei, chegou o rei. Que hora é ahora xa? Que hora estamos? Sí? Majestad. Oui? Pois pode quedar ben tamén, que estemos, eh? Facemos aquí, este será o fla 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 fla. Estava pintant i va el professor, mira el quadre i diu, Déu-n'hi-do. Miro i ràpidament i se'n va. I vaig a un company del pintor, escolta, m'ha dit Déu-n'hi-do, què vol dir? I va, s'ha començat a riure i diu, Déu-n'hi-do, igual significava que era de molt bé o molt malament. Sabes que este conto que vamos a contar hoxe, o do canteiro, a primeira vez que o escoitamos foi A Silvia. a Silvia, A Silvia, que é nos lo contou un día uruguaya. Bueno, ca máquina, para facer ca máquina contacontos. Sí. E quedou como, no daba mala baba, e quedou como un conto recurrente. Tú sabes os pasos? É un pouco vergoñento. Que vamos chegar tarde. Que vamos chegar tarde, que vamos chegar Que van pegar, eh. Vámonos, vámonos. Ederra, ederra. Beraien ilea orrazten, eta besteari trentzak egiten, ura botatzen, hartuka, barreka. ああもうダメダメその声はさよならさよならさよなら。 El no entès el que deia, però comunicava i podria explicar segurament una cosa diferent de lo que explicava el conte, però a mi m'estava comunicant tota la seva expressivitat. Sie lebten in einem Pisspott, so klein zum Pissen. Une histoire d'amour parce que les histoires d'amour, ce sont mes préférées. Et j'espère que vous les aimez aussi. Per mi, el teatre és l'eina més interessant que hi ha per comunicar. Pots utilitzar-lo d'una manera per explicar una doctrina religiosa o política, o explicar una tradició, que, uns sentiments, o tal, però sempre el teatre és la gran eina de comunicació. Hai moitos, moitos, moitos anos, nun país moi lonxe, vivía un canteiro. Todo o mundo lle daba cousas. Todo o mundo, todo, o rei non daba nada. Todo o mundo lle daba todo. Ta, pa, pa, todo, todo. E o rei chamábase Basilio e era o home máis poderoso do país. Eu despertaba. Era sol. Linguamón Casa de les Llengües us ha ofert Linguàrium. Som rics. Parlem llengües.